Cześć, to ja, Mila. A to jest mój magiczny morfuł, który może zamienić się we wszystko, co zechce. Zobacz, morfu, właśnie tak. Spokojnie, Morful. Zaraz się nauczysz. Ale ten maluch i tak cię zakasuje. To jest Boba. Nowy magiczny pupilek. Nasz Boba uwielbia puszczać bańki. A zwłaszcza, gdy wciąż tryska radością. Ojej, widzicie? To świetny ubaw. Ła! Boba, to trochę za wysoko. Nie mogę stąd wyjść. Morfu, zamień się szybko w coś wielkiego. Wywrotka! Czelny Morful ratuje Milę. Mila? A cóż to za... Ratunku! Błagam! Na pomoc! Morfu działa! O nie! Z nieba spadają ciężarówki! Uf. Tutaj jesteś, Boba! Słuchaj, nie możesz wszędzie puszczać swoich magicznych baniek. Mamy z tym wielki problem. Nie w moim mieście. Tatuś! Morful, przekłujesz moją bańkę? Uff, dzięki, Morful. Widziałeś, Mile? Zdaje się, że szybuję gdzieś tam. A już się bałem, że mój radiowóz będzie całkiem do bani. Wiesz, Boba, gdy znowu tryśniesz radością, lepiej ciesz się bezbańkowo.
No dobrze, zaraz zrobimy dinozaurom fajne fotki. Morfu, zamień się w fotografozaura. Dzioby i wielkie skrzydła. No i śmigło jak helikopter? Cóż, ten dinozaur był naprawdę niezwykły. Tak! Spójrz, Morfo, tyranozaur. Ten gad to był prawdziwy kolos. I miał wielkie zębiska oraz modne rolki? Pierwszy raz widzę, żeby dinozaur jeździł na rolkach. Cóż, szukajmy innych ciekawych okazów, Morfu. Widzisz to, Morfu? Roślinożerny tytanozaur. Ale olbrzym! Masz rację. Te gady były wielkie i miały długaśne szyje. A tego widzisz? Wyciąga szyję, żeby dosięgnąć liści. Co on wyprawia? Słyszałeś ten dziwny śmiech, Morfu? Aha. Coś mi tutaj nie pasuje. Trzeba śledzić tego tytanozaura. Więc to były twoje kawały. Ten pterodaktyl ze śmigłem helikoptera i tyranozaur na modnych rolkach. Ale spoko, bo dzięki tobie mamy wspaniałe foteczki. Chcesz je obejrzeć? Spójrz, Morfu! Wszystkie rzeczy wokół straciły swój kolor. Morfu, musisz szybciutko zmienić się w magiczny pędzel. Zielona. No tak.
Uważaj, jak jedziesz! To ja miałam zielone światło! Nie, to moje było zielone! Co? Widzę, że brakuje gdzieniegdzie kolorów! Ja też ich nie mam! Aha! A więc to ty, Gagatku, kradniesz wszystkie kolory w naszym mieście! Nie można tego robić! Świat pozbawiony swoich barw nie jest wcale zabawny! O, teraz jest zabawny! Tak, to jest śmieszne. A może pomalujemy więcej zwierząt w zabawne kolory? Tak! Chroma, tutaj jesteś. Szukałem cię. Zabrałaś wszystkie kolory z miasta i dlatego mamy przez ciebie trochę kłopotów. A, przecież Morfol może nam pomóc w pomalowaniu wszystkiego z powrotem na oryginalny kolor. O, witajcie. Nie wiem jak, ale wóz strażacki stracił barwy. Morfu i Chroma zaraz go pokolorują. Nie, Morfu. Wóz strażaków jest zawsze czerwony, tak jak ty. A, nie wiem jak wam dziękować za pomoc. Dzień dobry, panie Chmurku. Wow! Wygląda na to, że rozwiązaliście wszystkie problemy. A to znaczy, że tworzycie wspaniały zespół. Chroma wprost uwielbia malowanie. Tak, bez dwóch zdań. Mam pewien pomysł. Chroma, chcesz poznać kogoś, kto kocha kolory tak samo jak ty? Niebywałe. Jesteś wymarzonym magicznym zwierzakiem dla mnie. Wow! O nie! Morfu, zamień się w superbohatera! Dziękuję, Morful, mój ty bohaterze. Klawo! Ja też super bohater! Morful! O, rany! Musimy go ratować! Zdrowi! Super bohater, Orful! Dziękuję, Morfu. O! O! Ratunku! No nie, tylko nie w moim mieście! Zabierzmy tygrysa z powrotem do zoo! Dobra! Oh!
kraju. Widzi pan to, burmistrzu? To meteor! Orfl, go zatrzymać! No i teraz meteor leci w kierunku miasta. Hado! Zatrzymaj meteor, Morfu. Braweczka, Morfu. Uratowałeś nasze miasto. Prawdziwy z ciebie superbohater, Morfu. Puszczajcie! Nic z tego! Jesteście przynętą w tej pułapce na Morfla! Prędko! Na pomoc! O nie! Trzeba pomóc dzieciom! Super Orful już działa! Orful! Stój! To pułapka! Trzymam je! Zapnęliśmy cię, Morful! Chwila! To nie jest Morful, tylko Orful! Uwolnijmy go! Orful? Sprowadzisz pana posterunkowego, by aresztował opryszków? Jak śmiesz ty! To opryszki? Dzięki, zielony! Dziękujemy ci za ratunek, Orful! Dzielny z ciebie superbohater! Mila, Morful, zrobiłem dla was lemoniadę. Lemoniada! Ups. Oj, później posprzątam. Najpierw skończę czytać książkę. O nie! To wieża Morful! Mila, rozwaliłaś wieżę Morful! Nie rozwaliłam twojej wieży. O, a ty za to, Morful, zniszczyłeś mój rysunek. Nie! Morful, nie! Nie, nie. A może zajmiecie się zupełnie czymś innym? Tak! Pewnie. Profesor Zło! Pan Akcja przybył tutaj, aby ciebie powstrzymać! Mama, Morful chce być panem Akcją! Dobrze! Zbudowałem niezwykłą maszynę, dzięki której wszyscy natychmiast pójdą spać! O nie! Pan Akcja nie pozwoli! To niesamowite! Zabiorę to z przejścia. No dobra. A gdzie skończyłem? Panie Akcja, nie tak prędko! Jeszcze nie wygrałeś dzięki pomocy! Gdzie podziała się moja skrzynia? Pan Akcja! Aha. Dlaczego zabrałeś moją skrzynię? Morfel nie zabrał skrzyni! Mila, zbuduj jeszcze raz! Przecież to nie ja zniszczyłam twoją głupią budowlę! Budowla nie jest głupia! Mila jest głupia! Mam świetny pomysł! Wolę pobawić się w coś sama, bez ciebie! Tak! Morful lepiej bawi się bez Mili! Ha! Bawię się bez Mili! Whee!
z Mili. Nie ma zabawy. Zupełnie nie wiem, co narysować. Morful na pewno coś by wymyślił. To naprawdę świetna książka. Bardzo przepraszam. Nie powinnam się tak bardzo złościć na ciebie za to, że złamałeś kredkę na moim rysunku. A? O, to wcale nie był Morful. Ja to zrobiłem niechcąc. Co? O! Czy to przypadkiem nie ty rozwaliłeś Morful wieżę z klocków? Tak. I zabrałeś moją skrzynię? Tak. Zepsułeś patykowy szałas? Prawdopodobnie. Mila i Morful znowu przyjaciele! Oczywiście! Bardzo was przepraszam za to wszystko, co zrobiłem, bo to przeze mnie się kłóciliście. Mogę zostać waszym przyjacielem? Oczywiście, tatusia! Jesteś cały i zdrowy? Było bum! Wiem, co może cię rozweselić. Mój wynalazek jest gotowy. Spójrzcie, proszę. Stworzyłem eliksir młodości, którego działanie zaraz zademonstruję. Prawdziwy słodziak! Fajnie! O! Mój asystent wylał eliksir! Da! Nie wiem, jak się zajmować takim maluchem! Co robić, ojejciu? Morful, zabierz ją do tatusia, a ja wymyślę antidotum! O, ja cię kręcę! Morful? Ha ha ha!
mnie odwiedziłeś. Miałam bardzo dziwny sen. Śniło mi się, że byłam niemowlakiem. Czyż to nie głupie? I gotowe! Super! Dzięki za pomoc przy dekoracjach na fiestę. Milu, Morflo i Chromo. Te magiczne kolorowanki Chromy bardzo przyspieszyły pracę. Mam dla was meksykańskie alebrijes. O! Alebrico? Alebrijes to wielobarwne, magiczne stwory. Troszeczkę jak Chroma. Cudny prezent. Dzięki, Felipe. O! Dziękuję. Zaraz przyjdą goście. Ale emocje. Ośla Fiesta to moje ulubione święto. Iha! Iha! Och, Morfelku. O nie! Chroma chce zabrać wszyściutkie kolory z oślego kostiumu. Chroma, dość tego! Chroma lubi psocić. Kiedyś przez te figle miasto straciło barwy. Morful, szybko! Zamień się w klatkę, żeby złapać Chromę! Posłuchaj, Chroma. Wiem, że masz tu wspaniały ubaw, ale przez ciebie prawie cała farma stała się bezbarwna. A za chwilę zacznie się fiesta. Dlatego musisz prędko oddać wszystkie barwy. Nie martw się. Morful pomoże. Morful, proszę, zamień się w magiczny pędzel. Ja pobiegnę pomóc Felipe. Sprężcie się, bo już niedługo przyjdą goście. Te wszystkie kolory? Przepraszam, Felipe. Zrobili tu kolorowe galimatias. Mnie to kręci. Wyglądają super, tak jak alebrijes. Witam drogich gości na tej oślej fieście. O raju. Bajeczne dekoracje. A zwierzaczki mają przepiękne kostiumy. Rewelka! Złoty puchar za mega barwną farmę otrzymuje Felipe! Ten sukces to zasługa Mili, Morfla oraz Chromy.